Pesta Kesenian Bali. Mimih, demen kaki. Maan masih ngejekin anak abian senter, ya? Eh, eh, apa kurang kok? Abian senter gitu? Abian senter. Eh, ané bener tuh, Bu. Art Center, pusat kesenian khusus seni tradisional. Tuh ané bener. Nah, bener bentuk. Eh, yén tusing ada pesta kesenian Bali, awaké meh medem kali jani. Kan dia penontonné milu medem. Eh, adi penontonné orang kéto, carané di bélé dogén. Nah, maaf, Nyai, maaf. Eh, Adi. Nyai nawang. Tema Pesta Kesenian Bali tahun 2025 adalah Jagat Kerthi. Nawang Nyai apa artiné Jagat Kerthi ini? Nawang, artiné, artiné tuh, Bu, keharmonisan semesta raya. Oh, minimal iraga di keluarga pang harmonis masih ngajak mémé, i bapa, kéto masih ngajak nyama, sing cara kok mau yutang modal ngajak keluarga. Oh, bungut Nyai ini mah ada, Nyai nyerempet. Wah, iya, eh, cara bener cara punya Nyai ini. Iraga harus harmonis dengan Ibu Pertiwi. Yén iraga suba harmonis dengan Ibu Pertiwi, iraga ané ngoyong di jagaté, sinah nemu kerahayuan lan kesejahteraan. Memang cocok. Ibu Pertiwi tuh manut tekén mémé, anak lah. Cara sastrané ngorang. Kénkén tuh punya sastrané, Nyai, jok kayak lagi mau main sastrané, Nyai. Nah, sangkalannya diuang jani. Nah, tuh kénkén punya sastrané. Apabila wanita dihormati, maka para dewa-dewa akan senang. Oh, dan apabila wanita tidak dihormati, tidak ada upacara suci apa pun yang akan berpahala. Oh, maka dari itu, hormati dan hargailah kaum wanita. Oh, di Nah, eh, ini téh bapak-bapak, eh, ajak cerik-cerik, ajak makejang nih. Bapak-bapak, eh, sing tadi beler-beler ajak kurna. Ingat, ingat, ingat. Ibu masih cerik-cerik, sing dadi-dadi wanen-wanen ajak i mémé. Apang ibuké tusing nemu sengsara. Oh, kemarin kena sakit tuh. Eh, adi peragat awaké deh main, Nyai, nangké tambah-tambah kamu. Kenapa tuh kali awak? Eh, eh, eh. Ini orang ini mana? Nih, iraga setondén mabersih-bersih. Nih, pekarangané nu makacakan luné. Ajak ke meliang-liang. Meliang-liang? Meliang-liang. Mungkin jadi, Bang. Mungkin itu, wah. Nah, eh. Beuh. Ajak ke magending. Magending? Magending? Yén magending icang juara satu. Wih, bungut Nyai nih. Wah, sing kain sing orang juara deh, Nyai, betaén lomba, Nyai. Suba betaén lomba, oké. Dija Nyai milu lomba? Kamar mandi. Nah, Mas, suba. Wah, makanya dimuang, jadi dimuang. Penonton. Ini lemes-lemes hati penontonnya. Gimana nih? Eh, tes ombak, lu tes ombak. Penonton. Wih, wih. Apa sing kalah aja aneh. Itu dalam paling sepak bola. Wah, gitu. Jani, kita lakar magending. Magending sesuai zamannya jani. Wih, cara zamannya jani gitu. Oh, anaknya bingung kan. Nah, nah, yang kalian anaknya suka Nyai. Eh, tenang, lo. Iringan awaké nah. Aman sing iringan, udah bang honor, koloré. Tidak ada, awaké gimana, awaké gimana? Aduh, beli sing kéto maksud tiangé. Unduh sejuné pasti pusing karuan. Aduh, beli mesti kau ngidang, membeli saja kau ngan. Yén suba cocok langsung alih di jumah. Seju, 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 seju. Eh, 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 eh. Aduh, aduh. Adi steca, stecu, steca, stecu gitu deh, Nyai. Wah, kok ketinggalan zaman nih? Bener ngomong sing man, man, man. Oh, bungut Nyai nih. Bungut awan ngomong. Weh, man, man, man. Masa aja. Nah, Kembang deh, apa sih man kembang? Men kamu gending apa nyanyi? Dem gending gitu. Men gending apa? Ajak tuh gending ané awaké ten nyai gendingan udah nih diketén sabunné ajak nyai tuh deh. Anaké mbok sandal taté tuh. Adi sandal taté. Nih, buka nih cek awaké codot nomor. Oh, itu kan mau mejut tadi. Aduh, kan mau kartu nyai ada gubernur di dalam sih. Bang. Tuh nya, nya. Icang maluan nah. Awaké tuh ngaé gendingané adi nyai maluan. Bang, icang maluan. Éda, awaké maluan. Wah, berumi nyai maluan. Ah, dinguang poloné. Ah, ini dinguang poloné. Nah, jadi tiang lakar gending hasil karya saya sendiri. Jero gong, siap. Kayak ke sing kebang ongor asal sing. Pelih kan anaké. Gong. Suba suwa, suba suwa jumah gaé. Ngalih liang ngilangang kanahé uyah. Maka cihna iraga dadi nak bajang. Nanging tusing dadi saling gegegan. Suba suwa, suba suwa jumah gaé. Ngalih liang ngilangang tendasé pusing. Dadi kuli potongané harus langsing. Apang tusing potongané cara galang guling. Cara apa galang guling? Ih, tuh, mbok banyak ini. Sudah awaké dé anu gegaé nang kéné. Men, jak dua nih, ini. Aduh, banyak ini mari aja nah. Sing kéné sing kéto. Nyai nawang apa artin gendingan itunya? Apa tuh artiné? Iraga makuli dini ajak dadua, tusing dadi uyuh, harus adung. Oh. Ané paling penting, buin, iraga harus mencintai pekerjaan kita di mana pun kita bekerja. Agar kita merasa nyaman, toh. Amun suba mencintai pekerjaan, yuk luung mati suba nyai ora ini mah. Ini baru cocok. Tuh, Mbok. Melaksana ané utama, cara gendingané. Buin magending. Buin, alatnya magending, bos buin. Dadas nyai. Bang, je. Nah, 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 magending, buin magending. Di mana? Nah. Tingkayu nomor satu. Wong selawe kaping kalih. Sugih mrana kaping tiga. Kaping empat go bebecik. Dadi jatma kabuatan. Dasare ban idep jati. Oh, ae, oh. Eh, oh, ae. Oh, ae, oh. Oh, ae, oh, ae, oh, ae, oh. Walang kekek, kekek di walang, walang sana. Cara ngomong. Rupanya ini, nyai, awaknya dia mah orang gaet. Nyai, bekerja dulu nyai nah. Ih, gobané. Aduh. Kenyal, Bu. Sing jarukané lagi. Bersyukur maan pentas di panggung besar. Bersyukur, berarti bersyukur. Jani, iraga ajaka bersih-bersih. Apang tusing énggalan teka, makelik istri. Nyai nawang, iraga selain bebersih-bersih itu, seperti pepatah mengatakan, kebersihan adalah pangkal daripada kesehatan. Selain iraga menjaga kebersihan, iraga masih harus menjaga kelestarian lingkungan. Namanya contohnya apa, Dén? Dilarang membuang sampah sembarangan. Sing dadi ngebah punyan-punyanan ngawag-ngawag. Harus menjaga sumber mata air karena air adalah sumber kehidupan. Nah, itu deh ané awak tawang. Kok telu dong, kan? Itu deh malu ané tawang, gitu. Nah, betul, Mbak. Yén ada anak utang lu ngawag-ngawag, tuh nak buduh, betul, Mbak. Oh, cara mau ini utang lu ngawag-ngawag, kok buduh, betul. Nyai Ajaka. Masih nguél nyai, nyanan nyai buin kéné angob. Béh, ajaka jani ngedas Karanganyar ngedas, béh. Nyai ba ngaba sampan. Ba ngaba sampan. Awaké jani dini. Oh, anaké liunan, cang anaké betikan. Oh, sing dadi kéto. Berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Nah, nah, nah. Nah, nyai ditu nyampat. Oh, dini, nah. Lan, lan, lan. Nah, ngalih. Bibi. Bibi. Eh, Bi. Makelé putu. Ih, makelé putu. Mémé. Makelé putu. Makelé putu. Dados ten ingetang ban tiang. Makelé putu mapanganggé sakadi asapuniki. Bibi, tumuda Bibi ketuju buka kéto. Men kénkén Bibi, nyak gelah bagus ya nak muani? Bagus gati. Nah, udah makelé putu. Tumuda cara anak muda, pun dados nak istri malih mapanganggé nak lanang. Anak muda sujatiné. Bibi. Bibi, ajaka gelah mapanganggé buka kéné, sing ja ada lén, Bibi. Gelah tuah lakar masekolah, Bibi. Ah! Gigi sih nambah deh, Nyai, kuping awaké mecengung. Masekolah? Bener, Bibi. Makelé putu. Niki wau cocok. Mangkin anak sampun jamané ngrereh ané madan pepelajahan. Men, makelé putu ring dija nika jagi sekolah? Bibi, gelah jagi ka Hancu, Bibi. Hancu? Bener, Bibi. Dingeh gelah, ditu tongos majeng déwék ané paling melah, Bibi. Oh, di Hancu. Sekolahné luung, tamané luung, makejang luung, Bibi. Ih, well, well, jani, well, jani. Eh, kamu nyai aja tawang ditu bemelah latihan. Wih, mana nepang deh, ini. Ampurayang titiang makelé putu. Mangkin makelé putu jagi masekolah. Kan tiang dados nyarengin makelé putu masekolah. Tiang kan pang uning taler pepelajahan. Ih, yén Bibi milu nyarengin gelah masekolah, men, mémén bapan gelah, sira jagi ngiringang. Kanggoang Bibi jumah dogén ngoyong Bibi. Mbok, mbok ngoyong dogén di jumah, nyarengin makelé biang. Yén icang mara cocok milu masekolah, sing kénten makelé putu. Kéto masih Bibi, kanggoang Bibi jumah dogén ngoyong. Nah, dong, ama nyai milu masekolah, ama. Aduh. Oh, Bibi. Nanging ada sebatang gelah, Bibi. Ampurayang titiang makelé putu. Napi sané nyungsukin pikayun makelé putu? Sepatutné makelé putu seneng jagi masekolah. Bibi, ané sebatang gelah sing ja ada lén, Bibi. Tuah mémén gelah. Mapan mémén gelah koné nawang gelah lakar masekolah, Bibi. Buina, sing ada anak muani ané masekolah, Bibi. Mungkin mawinan gelah mapanganggé busan muani, Bibi. Wadah, cilaka 12. Oh, mangkin asapunapi nika makelé putu? Mangkin tiang keneh. Keneh. Eh, makelé putu. Sapuniki. Yéning makelé biang rauh, tiang jagi ngiringang sareng makelé biang. Yuk Gimsung sané madué tetamuné, punapi? Iya, ada-ada dogén. Saya setuju, setuju, Pak. Makelé putu, biang ané lakar ngantenin gelah demenané. kerajaan ini. Pokoknya beres, pokoknya beres. Aman. Ih. Dong nyén to bibi ajak ngomong, ah? Buina anak muani. Uling pidan suba bibi bani mai nyelpang anak muani. Pidan, Adén. Seken-seken gelah matakon, dong udah kéto jawaban bibiné. Dong anak muani uling dija né, tumbén gelah kén. Uli dija, Adén. Wah, kayaknya. Ih. Ih. Seken-seken gelah matakon, dong udah kéto-kéto dogén jawaban bibiné, ah. Eh, Bibi. Yén kenehang gelah, bibi nu matua cerik, kondén pantes bibi ngelakang nyumbang anak muani. Dong kuda suba umur anaké muani kénénan. Adi suba bani lagi mademenan. Kuda, Adén. Katuan kénénan turun nyem-nyeman. Yang kan nyem-nyeman, nika deh nyem-nyeman. Awak orang. Amun bibi jani, sing nyak lakar ngorang uling dija, nyén adané gelah jani padidi takon. Apang karoan dogén uling dija kan uling kénénan. Kamu laku. Baru tolih mai. Eh, jero. Jero anak lanang. Sapa sira jeroné? Buina saja jeroné demen alih gingsong. Eh. Adi makejang nyampang awaké, ah. Eh. Nu demen dini pemarikan. Nu demen dini magaé. Ada sing demen bubar. Woi, bubar ya. Eh. Coba bae takon dong, kemudian saya masalah. Bongol apa curang kupingnya dong, benar. Ini nih kalau ada mana nih? Niki mau tiangin. Ada nyanyi, ada tulis. Eh, jero. Jero anak lanang. Jani gelah takon, eh, cepok nah. Eh, jani jeroné lakar sing nyautin, yén jani awas jeroné kebecek, jeroné kebecek. Emosi banget awaké. Jero. Cening, kaé. Awalnya sih. Eh, ayo, ayo, pakai ini nih. Dong kéngkén sujatiné keneh ceningé. Adi awak eluh nganggon muani cara nak nyem-nyeman. Yén tawanga lantasan tekéning banjarané. Pianak eluh nganggon muani dong dija aba muani ini nih. Dong nak kéngkén unduké. Orang ini apa mimi nawang? Mimi, sedurung mimi tiang nunas ampun. Apang tiang sing mangan kapining mimi. Ampurayang tiang, Mimi. Ning, kapining mémé. Mémé matakon, kénkén unduké. Adi cening anggon muani awak eluh cara nak buduh-buduhan. Né kéné unduké né sinah sing beneh, Bibi. Dija kadén lakunang ka bapané. Beli. Beli Mayang. Dong nguda adi makepet buka kéné. Nah, ada apa nih? Beli. Beli dong jungaan meteh, dogén bungkut yén apa kadén gaén. Dong tingalin dong pianak beliné. Solah pianak beliné tingalin ngadu cara nak buduh-buduhan nih. Awak eluh nganggon muani sing bisa ngundukang déwék. Adi, nang adéng-adéng adi ngaba pidabdab. Ning yan cening ngintai, mapangaluh kadi anak muani. Sing ja demen, beli ané nguning adi. Mapan, i cening ngintai, dot ané madan masuk sekolah adi. Ento makrana beli nguning i cening ngintai, mapangaluh kadi anak muani. Adi kan semenawa, dini sing ada anak muani masuk adi. Ento makawinan beli ngemaang i pianak pangrastiti, bang sida i pianak kasarya masekolah. Bener gati, buka, buka, ada bapa mémé. Tiang meled gati ané madan sekolah. Apang tiang nawang sastra. Tiang mani puan, tiang masih tetep menang, mémé. Ih, to katinggalan punyan pianak adi. Né sepatutné adi pinaka guru rupakan i cening. Ngemaang pangrastiti kapining i cening, apang sida nyen i cening masuk nawang ané madan kawikan. Nawang titiang. Ritatkala beli ngraos. Rasa sakit, rasa manah titiang. Yén dadi tunas. Sampunang i cening isinang masekolah. Dong nguda adi sebet buka kéné. Né i cening anak masekolah. Ngalih ané madan ilmu. Né sepatutné adi ngemaang pangrastiti kapining i pianak. Jani beli ngidih kapining adi. Las cariang keneh adiné, apang sida nyen i pianak masekolah, adi. Ini kan kampung ini. I cening madéwék eluh, napi malih i cening kari madéwék cenik. Tiang sing setuju, sing lega tiang beli. Bener gati, batur bapa mémé. Né jani tiang jagi masekolah, apang ada tiang ngomong ka mémé. Ngalih ané madan pamuka jiwa, mémé. Ning, nang mai pakin bapa. Ulian ceninge meled lakar nutugang sekolahan. Keto masih, mapan ceninge suba ngeleganin jalan ceninge. Mémé sing suba wani lakar namakin jalan ceninge. Jalan cening sekolah sakéwala. Aduh, pemilih mémé kapining I Déwa. Mapan I Déwa madéwék eluh. Lakar joh jalan ceninge. Belang pesan mémé nyidang ragan I Déwané madéwék eluh. Apang sing kanti timpal-timpal ceninge nawang jati dirin I Déwané né. Ning, ané jani, bapa ngidih kapining. Ingetang pabesen bapa. Bapa sing sida nyen bakal mekelin cening buat ada belang. Ané sida nyen bapa lakar bekelin kapining padéwékan cening sing sabulan. Wah, ané madan kaweruhan. Apang sida nyen bin mani puan anggon bekel dini, bin jalan. Inget masih. Melang nyen cening ngaba déwék, mapan cening maraga anak eluh. Bapa ngidih kapining cening, pang sing kanti ketara cening maraga anak eluh. Bapa, keto masih mémé. Sing juari ningalin déwa ngaba sabuk jelék kéné. Depan jumah mémé lakar ngaba jumah sabuké, nyanan ditu beli dian ciu ning. Di pis liunan kekelang apang cening sing kuangan bekel ning. Mémé, sabuké tendenan buin ja tiang aba masuk, Mémé. Sakéwala sabuké tendenan mémé sané ngraksa. Pinaka jiwatman tiangé, Mémé. Yéning melah sabuké tendenan, sinah luung pajalan tiangé, Mémé. Kéto masih yéning sabukéné usak, pastika sampun tiang tusing slamet, Mémé. Mémé sing suud-suud lakar ngatepang. Mugi dumadak pajalan ceningé apang rahayu. Kéto masih. Mémé sing suud-suud lakar patinget cening, melahang pesan yén cening malaksana, melahang cening ngraos ditu, apang sing kanti ada anak sing demen tekén déwék ceningé, apang cening melah. Buina yén suba cening neked di sekolah, ingetang yén kabarin mémé. Ingetang cening ngirim surat, apang melahang keneh mémé ajak bapané. Ning, bapa ngidih, ingetang pesan pabesen mémé. Mati olas, mapan cening maraga anak luh. Dengan santi nanti tawang nanti. Cening maraga anak luh. Ingetang pabesen mémé cening, kéto masih pabesen bapa. Bibi, jani gelah ngidih kapining bibi. Akuin panak gelah ngalih mélor. Disubané pianak gelah maan mélor, ditu bibi jak dago mara mabalih. Yang ngiring betul, sampunang sumanang saya. Ning, lautang-lautang sini. Makanya kutu, to cingaké, wénten mélor, sajan, bibi, énggalin, sajan. Mélor! Mélor, mélor! Mélor! Ih! Wéh, ini buang kerja, ini. Bibi, bibi, mélor, bibi. Énggalin, mélor. Oké, bibi. Mélor! Mélor, mélor! Mélor! Mélor, mélor, mélor! Wéh, bongol aduh, bisa mélor ini. Oké, kutu. Buka lain. Aduh, nang apa jalan? Aduh, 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 aduh. Rong, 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 rong. Rong, ya? Yes, yes. Ada rong. Yes, yes. Ih, makeliput. Ari tuh aling-aling orang bagus mau ketek-ketek, kan? Iya, orang bagus. Ada ini, ini. Hei! Ngalurunge wayang. Nganan sadar jaran. Kita ngalurunge nak kalangane, nih. Pinggir. Orain. Orain deh, suka. Beda hati pada. Ini. Ngalih orain tuh. Ah, ada cara laci-laci. Ada ngalurunge wayang, kan? Melanggar lalu lintas, ah. Adi tengah rune ngoyong, né margi agung, jangan tomplok jaran. Adi sing juari aku ada sing juari kalian. Ada wani-wani sing juari-juari. Binasa belah nih. Hah? Yén muani. Gedung. Yang sedot. Dulu udah ada motor ya. Pakai helm kan. Jadi? Ngitung nani lain. Ada konyol nggak jahit? Oke. Jero, jero anak lanang. Sapasira jeroné? Tur maning jeroné wénten ring selangkang margi. Jeroné dadi lumus. Oke. 我叫祝英台，我是祝安秋，上托汉秋，西春色。 Oh, awan beli sepatu sih, balik. Sing wari-wari ngono. Ndak aman sing nawang. Oh, dia mau bawa ke Banjar-Banjar. Nawegang titiang jero anak lanang, wastan titiangé wantah I Babah Intai. Titiang saking Wanciu Kota. Nah, tetujoné tiang wantah ngrereh ané madan masekolah. Nah, jani titiang jagi mapitakén, sapasira jeroné, tur maning jagi ngenah kija? Niki semoga. Siong Ti Liang Sang. Wah, jani awaké sing tawang. Beli gelah oleh bapak, Bang. Nggih, nggih, nggih. Liang Sang. Liang kubur. Siong Ti Sertu Hamcu. Jero, jero anak lanang. Tiang madan I Babah Sampik. Tiang uli Bocu Negeri. Tetujon tiangé jagi ngrereh sané madan kaweruhan. Temu sang Bocu Negeri. Patuh, patuh, patuh. Boleh kudu. Tak ada odol. Apa tadi? Sikat. Patuh, sing ada dodol. Sikat. Di bawah lah, di bawah lah. Sekarang muka helm, hah? Bila tengah-tengah muka helm, buka helm. Oh, sadar jalan, ya kan? Jalanné mula teguh. Cek. Itu jalanné. Kan ngomong. Jadi beli gini ngono. Ngono, ngono. Beli nang angon. Kayaknya gua. Nah, ya. Mapan patuh tetujon tiang sareng ragané. Jalan jani ngawit mabeli kelawan aji. Adi, patuh buku adi. Mapan patuh tetujon iraga jak patuh. Kemu ka Hangcu Negeri, nglaras nang marang semua. Bener gati, ngawen jani, jelé melah, jani bareng-bareng ajak dadua beli. Saja, Adi. Adi. Né mapan beli ngaba jaran. Ayo tuh, Adi. Mapan nuju pajalan iraga dak dadua. Lan jani bareng-bareng melikin jaran. Ayo. Ya, iya. Dadi melikin jaran itu, Bi. Iya. Jani. Li, ya, makan ya, lah, Li. Iki jarané. Alon-alon iki jaran buang iki. Tiang BATD niki. Angkat sing latu-latu niki. Oké, kudu. Oké, kudu ampun buak-buakan sareng Bapak Sampik. Pun tiang ajak Yo Gimsum. Engkén iki saja. Hai. Li, tiang nunas tulung. Atehin ja bibin-bibin tiangé niki, Li. Atehin ja. Kumat tiangé, Kli. Itu jangan coké kumat gitu. Jadi, ini jak Kli nah. Beli. Gelah ning Ida tulung, Beli. Apa yang Ida beli jadi tahu? Kadang-kadang cuma jangan gelah tapi tidak gitu. Ya. Ayo, berjalan gelah, Beli. Apa nyai kéné-kéné? Ayo nyai atuin. Ayo. Nah, kaliang pagoan pola. Oh, nak beli. Kadala lagi. Maksudnya? Adik, siapa namanya? Ya, Aden. Jangan marah, aku hanyalah ingin berkenalan. Sungguh dirimu tidak tahu malu. Padahal wakil bupati ini memang lurus. Kenalan, datang saja ke rumah. Oh, alangkah senangnya. Adakah dadongmu? Ada, sebenarnya. Adakah kuluk? Ada. Berkala. Tegehkah témbok? Woi, tegeh lagi. Maklancingkah jelanan? Klancing, klancing. Wah, narapidana udah. Kalau begitu, aku pulang dahulu. Lain kali saja. Eh, Bli, udah, Bli, jangan pulang. I love you. I love you, metunu. Eh, kamunya ada apa ini, Nyai, udah? Bli, adan tiangé. Ya. Yuk. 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 Yuk, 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 yuk. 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 Gim. Gim. Sin. Wah, ada orang yang jemput tuh, jangan. Sin. Yuk, gim sin. Oh, ya, gim sin. Ini nyai tabuk burung ini, ya. Wah, oke. Ada nih, Cang. Ya, ada, ada. Yuk, gim sin. Gim sum. Gim sim, gim sum. Gim sim, gim sum. Dia cara galang boleh, dia cara galang. Eh, nyai banget cara galang boleh. Kan itu ya jadi. Daripada iya cara pesan impun. Wah, jangan, jangan. Awas, minggir. Nak sing on starter ya. Ayo, ante dulu, Bli. Ayo, awas kasih kanan kali rapi. Ini jangan. Ada kali rapi atas tas kanan, Bli. Mesin jahit kamu. Aku ini. Ini jangan, ini ngoyong. iPhone S. Wan. Jadi nyai apa? Eh, bisa paman belajar. Ada sangsing. Ini sing ngerti awaké kondisi. Ini pindah nih. Aspal ini satu.